Буьйса дика хуьлда шун. Со хӀун ала лаьаш яра, иштта хӀо лулахь ехаш ю со, хӀо лулахь цхьа семья ю тхан. ЧӀогӀа гӀийла йолуш, дан хӀумма а доцуш. Нана могуш йоцу масийтта шо хан ю. Онкологи йолуш. Онкологи йолуш. Тахана дӀаяьлча а эхь доцуш. Иштта и ларъеш Ӏаш, берриг ваххавшина Ӏаш бу. Хьовсам дика яцара и. ЧӀогӀа дика йоцуш. Ӏаш ю и, комехь ю и. ХӀара пхи берш школехь, пхи берш школехь ду. Вахана шайн дан амал делахь. Иштта гӀо дар дехар-кх шоьга. Шайн лаахь хьовса дахка а мегаш дара шу. Уьш школе аттал баха таро йолуш аьтту болуш бац. Чохь яа хӀума яц. Чохь даа мала дац цу гӀеран. Тхайга далуг деш Ӏаш ду тхо хӀо лулахь. Делан дашна дехар ду шоьга иштта. Шайн дайшега дахьара аша. Ала лаьаш яра-кх со, хӀо лулахь Ӏаш ю со, хӀо лулахо ю со. ХӀо берех къа хета, хӀо гӀерах дог лозу. Цхьанне агӀор тӀедогӀуш хӀума дац хӀо гӀарна. Ӏа меттиг бац. Шуна ма-гарра, хӀара биъ пен бу. ХӀо тхов кӀелан бу хӀорш, пеарш. КхидӀа хӀума долуш бац хӀорш. Мичахь Ӏаш бу хӀорш? ХӀорш Первомайский улица бу. Дом номер ала сих. ХӀаъ. Баррикады. Баррикадный. 21. Ӏаш бу хӀорш. Наг санна шайна. Иштта харц луьйш аьлла хеташ делахь, хӀокху дахка а даьхкина, хьовса а мегар ду шуна. Къа ду-кх хӀо гӀеран, хӀо гӀерах дог лозу, кху берех дог лозу. Шен вешин чу яхана ю иза, могуш йоцуш нана. ХӀо чохь кхин вахьа йилла меттиг ца хилла, ваша ша йолчу йиг ю иза. Адам хьовса меттиг лозу дела. ХӀара Каргалинский ю, Шелковской район ю хӀара. Шайн дало гӀо дан йиш елахь, дахьара. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Сайн иштта Дела бехк ма билла, ас хӀо чу кхоссина сайн новкъа ма дала. Эцу пхи бер нана тахана дӀаяьлла иза. ХӀун яра иза, бевзаш бу и нах. Шайн аьтто болчу уьш дӀасаяьлча, хьан Ӏедална тӀекхаьчча, царна гӀо дийр дацара те? Действительно, цхьа хьолеш лелош, цхьа хала бохкуш нах бу уьш. Тахана дӀаяьлла церан нана.